schwéier. Merci, merci, Här President. Ech hunn den Accord vun der Gemeng verlies. Ech wëll och vun eiser Säit aus der charmanter a sympathescher Rapportrice Merci soen, Merci soe fir dee formidabele Rapport, dee se eis hei iwwer déi Fusioun gemeet huet, déi mer sécherlech heibannen alleguer begréissen. Da frot Dir Iech sécherlech, firwat datt dann och elo nach een aus dem Süden iwwer eng Fusioun aus dem Oste schwätzt. Ma Här President, dat geet relativ wäit zréck. Et war nämlech den 29. Juni 1950. Et war e ganz schéine sonnegen Dag, hunn ech mer soe gelooss. Du sinn ech an der Gemeng Mompich, nämlech zu Bur, op d'Welt komm. En historescht Ereegnis. An d'Kiischt, d'Kiischt um Kuch, et war zu Bur am Schlass. Ech sinn awer elo net adeleg, mee nom Krich, mäi Papp war Douanier, hunn d'Douanieren zu Bur am Schluss, am Schlass gewunnt an duerfir sinn ech eben do op d'Welt komm. An duerfir hoffen ech, Här President, déi Fusioun, déi mer selbstverständlech zoustëmmen, wann elo geplënnert gëtt, datt de Gebuerteregëster net verluer geet. Well et wier awer schued, wa keng Trace géif bleiwen, datt ech och eng Kéier op d'Welt komm sinn. Merci.